Oh, dur. Dur, bân, dur, dur, dur. Iki ada, iya lagi. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Geraki, Don. Berkat juga geraki. Ya, berarti ya. Iya, dong. Iya, tak lulu ya, nonton TV kan. Sini, Mu. Iya. 5 taon, bener kabeh taon. Ini kan, masih bisa. Kurang gedung, boy. Sandeh kok taon dâteng. Teka ta' alè sè harus mateng. Kok ngontang binè can kok malèyan. Nyorodhân marèn, Yan, nyorodhân, Yan. Bâbâ nyorodhân marèn dâ' enna' rè. Dâ' enna' rè. Oh, dur. Dur, bân, dur, dur, dur. Iki ada, iya lagi. Ya, neng-neng ya. Oi. Iya, ada tanya nih. Dia jahar, Jan. Aji ya lah model lambo. Kan rezeki. Bodoh yang bol-jebol toman ki ya. Toko apaan ki? Dinar ya. Sujung pajung ro ki. Ini bulet ki. Arèya la molaè la lambâ'. Melarat, melarat, guys, melarat, guys. Tarèk, tarèk, tarèk. Buh, nganu dhibi' rowa. Artis siapa? Artis TikTok, wah. Ya, dâ' jo. Boh. Itu, guys, itu aslinya, guys. Itu. Ah, senggol dong. Leh malolo, jo, leh malolo. Ko' ta' andi' koin, kèng andi' koin, bâlika'aghi bi' ko' so' lèraghi. Ambu, yu, jhâ' nonton, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh, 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 aduh. Oh. Dur. Bân. Ta' dur. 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 Awas, awas. Pagi saya rakyat, ayo, sana, yo, ayo, konen. Pagi, polisi. Kecelakaan. Oh. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Tosong. Nangghâr ngetren, èkapolong bân malem, ora entar. Sah, iyâ, guru mellak matana. Mulai kok aku. Oh, dur dâ' remma, bhender ongghu. Hampir terjadi. Dur. Tenang. Ini kan tenang. Ele, Rama. Kol 2, ro, Ci. Jujur, Sir. Desir, desir, bro. Dâ'enna' rè, dâ'enna' rè. Dâ'enna'. Tambah telur, ah. Dâ'enna' jâ. Ah, ta' porta jâ, dâ'enna', yâ. Yâ, dur. Dâ' sakalè. Bun. Bun. Buka, buka, bhâi, buka, buka, bhâi, buka. Dâ' remma. Ayo, ayo. Dur! Dur! Bun, terjadi, bun. Sliding, bun. Menurut Yocol kok. Pèghâ', Del. Keliling siapa?